Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los muab ib zaj sab sij huam los yog neej neeg muaj lub npe tias yug tau hlub tsis tau rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no twb tshwm sim los lawm tau ntev lawm. Muaj ib khub niam txiv nkawd sib qawm tau thaj tsam li peb plaub lub xyoos, lub sij hawm ntawd tseem nyob rau Cob Fab, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj los sib qawm tau los sib hlub, nkawd kuj los yug muaj ob kwv tij. Kuv tus tij laug muaj thaj tsam li ob peb lub xyoos, ho kuv ces nyuam qhuav txawj nkag xwb, tsis kuj txoj hmoo kuj tsis muaj, kuv niam kuj tau xiam lawm. Ces kuv txiv lawv kuj yog nyob rau Cob Fab, ces kuj tsis muaj kwv tij, neeg los nyob sib sib, ces kuv txiv lawv tseem mus caum kwv tij lawm. Ces kuv kuj tau nkag nkag mus txog ntawm kuv niam lub xub ntiag, kuv mus tshawb kuv niam lub mis coj los noj ib zaug ua zaum kawg. Dhau qhov ntawd los lawv muab kuv niam coj mus sam sab coj mus zais tag, ces kuv txiv lawv coj peb tawm tom Cob Fab los, tab sis kuv txiv kuj tsis coj kuv, kuv txiv kuj muab kuv tso pov tseg rau tom hav Cob Fab, yog tias tsis muaj kuv niam tais ces ntshe kuv twb tuag rau tom Cob Fab lawm, kuv twb tsis los tsheej neeg li no. Dhau qhov ntawd los ces kuv niam tais coj kuv los txog rau tom no, ces kuv txiv paub hais tias kuv niam tais coj kuv los lawm, ces kuv txiv mam rov qab tuaj tos kuv, coj kuv los nrog kuv txiv nyob. Dhau qhov ntawd los tau li ib ob lub xyoos, ces kuv txiv kuj mus yuav tau ib tug niam yau, coj tus niam yau ntawd los ua peb niam. Dhau qhov ntawd los peb niam yau kuj los nrog kuv txiv peb nyob tau muaj li ob peb lub xyoos, ces nws niam yau ntawd kuj muaj ob tug tub thiab ob tug tub ntawd. Ces niam yau yeej tsis hlub wb heev, niam yau hlub niam yau ob tug tub ntau xwb, khaub ncaws ris tsho los yeej tsis tshua npaj rau wb hnav heev. Ho dhau qhov ntawd mus ces kuv tus tij laug kuj loj tuaj mus tiav hluas tiav hluas nraug. Kuv tus tij laug kuj mus yuav nyab los txog los, niam tij los txog los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem hais rau tij laug hais tias, wb tsis muaj nyiaj nta koj es koj rov qab mus nrog koj, coj koj poj niam neb mus nrog neej tsa nyob xwb es neb, koj niam wb tsis muaj nyiaj nta neb ces neb ua siab mus. Kuv tus tij laug nkawd thiaj li tu tu siab, nkawd ua siab mus caum neej tsa lawm. Ho dhau qhov ntawd los ces peb kuj nyob nyob mus nyob, ces kuv niam nkawd kuj tsis hlub kuv, mus kawm ntawv los nkawd tsis yuav ris tsho rau kuv hnav, nkawd yuav rau ob tug yau hnav xwb. Ces kuv kuj yog tu siab kawg los txog rau thaum ntawd kuv kawm txog rau mos ib, yus twb loj tiav hluas nraug lawm los tseem tsis yuav khaub ncaws rau yus hnav thiab. Kuv thiaj xav hais tias zoo li no yog kuv tseem kawm ntxiv mus los thaum kuv kawm mus rau hoob siab lawm ntshe lawv haj yam yuav tsis pab no ces kuv thiaj li ua ib siab tsis kawm ntawv lawm. Kuv thiaj li tawm ntawv ces kuv mus nrog kuv tus tij laug thiab niam tais nkawd lawv nyob rau sab Vees Cas. Kuv mus nyob tau li peb ib xyoos ntau ces kuj yog tsis muaj hmoo mus nyob nrad, sov sov mus kuj muaj mob thiab mus lawv hais tias tsis yog tsis nrog cov laus nyob es tej rab qhuas tsis pov kom rov qab los nrog cov laus nyob ces kuv thiaj rov qab los mus nrog kuv niam yau thiab kuv txiv nkawd nyob rau pem no, pem Xeev Khuam no. Peb los mus nyob tau li ob lub xyoos, ces lub sij hawm ntawd kuj muaj cov niag neeg quav yeeb quav tshuaj, tshuaj nees tshuaj vwm coob coob, ces kuv txiv nkawd tseem mus nrog pab niag neeg tsis zoo ntawd ua phooj ywg, lawv mus muag tshuaj muag ub muag no. Txog kawg nkawd ua tej tshuaj, lawv tej tshuaj poob peev tag ces lawv tuaj huab noj huab haus haum peb tsev tag, ces kuv txiv nkawd tsis muaj dab tsi them. Dhau qhov ntawd los lawv thiaj li tso dab rau niam yau, ces niam yau thiaj li tau xiam lawm. Rau qhov tias niam yau los yog ib tug neeg yuag yuag xwb twb tsis rog, tab sis cas niam yau ho ntuav tau tej niag thooj ntshav ntseeg nkawm hauv qhov ncauj los ntuav los tau ntshav ntau li ntau. Dhau qhov ntawd mus ces peb muab niam yau coj mus zais tag, ces kuv txiv thiab kuv tus kwv nkawd thiab thiaj li los mus nrog tus tij laug nyob rau nram Vias lawm, ho kuv ua ib siab nrog tus tij laug pem tij laug kwv tij nyob rau tom Rhawv Sev. Kuv kuj nyob tau li ib lub xyoos, ces kuv kuj caum kuv txiv thiab cov kwv peb mus nrog tus tij laug nyob rau nram Vias lawm. Peb mus nyob nyob ces los txog rau xyoo 2010 ntawd, kuv thiaj li rov qab nrog kuv cov phooj ywg peb tuaj mus ua si nyob rau lawv lub tsiab peb caug rau hauv Xeev Khuam. Peb kuj tuaj mus pov pob rau hauv, kuj yog muaj txoj hmoo thiab kuv tuaj mus ntsib kuv poj niam wb, wb sib tham wb cia li los mus sib qawm ua neej, wb sib coj mus txog nram kuv tij laug thiab niam tij thiab kuv txiv lawv tsev. Wb mus txog nrad ces tij laug tseem hais rau kuv hais tias, txiv tsis nyob lawm, txiv mus rau Luam Phab Npaas lawm es, cia kuv mam hu xov tooj rau txiv kom txiv los seb ua li cas yuav nta tshoob nta kos li cas peb mam sab laj no. Ces hu xov tooj rau kuv txiv, kuv txiv kuj los txog. Tab sis kuv txiv hais rau kuv hais tias, me tub, kuv tsis muaj nyiaj nta koj es koj mus noog koj tij laug seb koj tij laug puas muaj nyiaj nta koj xwb. Ces kuv thiaj li rov los noog kuv tus tij laug hais tias, tij laug, wb yog ob kwv tij xwb es koj puas yuav nta kuv? Ces kuv tij laug hais rau kuv hais tias, me kwv, kuv twb txom nyem npaum no kuv twb tsis muaj nyiaj es kuv yuav cas nta tau koj na. No ces koj mus nrog koj niam tais thiab txiv nyob. Ces kuv thiaj li tu tu siab ces niam tais thiab yawm txiv nkawd hu xov tooj tuaj hais tias, yog hais tias lawv tsis nta neb ces neb cia li los nrog peb nyob es wb mam muab ib khub qaib thiab ib tug npua coj los hu neb plig ua neb muab neb sib txis ua niam txiv xwb. Li ntawd ces wb thiaj li los nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob rau pem xeev no. Dhau qhov ntawd los wb los nyob tau muaj li peb plaub lub xyoos, lawv kuj hais tias lub sij hawm ntawd Suav tuaj ua tsawb rau sab Npauj Kaub thiab Luam Nab Tha, ces lawv hais tias ua neeg mus ua Suav zog zov tsawb mas tau nyiaj tshaj plaws no. Peb thiaj li sib yaum, ces tus niam hluas thiab txiv hluas thiab kuv poj niam peb ob khub niam txiv peb thiaj li tau mus nrog lawv zov tsawb rau sab Npauj Kaub. Peb mus zov tau li ob xyoos, kuj yog tau nyiaj yam lawv hais tiag, ces coj los yuav tau ib lub tsheb ob tog thiab lub tsheb cav. Los txog tam sim no ces niam thiab kuv txiv thiab niam yau lawv kuj, kuv txiv kuj mus yuav tau ib tug niam yau los txog ces kuv txiv hu hais tias kom kuv cia li mus tos kuv txiv nkawd los nrog wb nyob rau pem no. Kuv hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv twb tsis muaj nyiaj thiab mov noj los kuv twb tsis muaj, tos kuv ua laib mov noj tso. Tab sis kuv hais rau kuv txiv hais tias thaum ntawd koj twb tsis nta kuv, kuv lub neej txom txom nyem koj twb tsis nta kuv, kuv yuav cas tos tau koj los nrog kuv nyob, cia kuv khwv kom kuv muaj nyiaj tso. Dhau qhov ntawd los rau xyoo 2019 no, ces kuv txiv nkawd thiaj li, kuv txiv thiab kuv niam yau nkawd muab nkawd lub neej sib nrauj ua lub neej tawg tas. Kuv txiv hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv cia li mus tos ob tug me nyuam, tab sis niam yau hu tuaj hais tias kom txhob mus tos, me nyuam tsuas tso rau nruab nrab xwb, tsis tau yog hais tias muab rau ua rau kuv txiv tug no. Ces kuv thiaj li ua siab tsis mus tos. Ces kuv txiv tau ob peb hnub tom qab kuv txiv tseem rov qab hu tuaj ntxiv hais tias kom cia li xa nyiaj mus, kuv txiv yuav rov qab mus hais niam yau. Kuv hais rau hais tias koj twb tsis hlub kuv, thaum kuv yuav poj yuav sev koj twb tsis nta, tsam no koj ho yuav paub taij kuv kom muab nyiaj rau koj dab tsi na? Kuv twb tsis muaj nyiaj, kuv pab tsis tau koj na. Tab sis kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias yog leej twg lub neej zoo li kuv lub, yus niam yus txiv twb tsis nta yus, tab sis txog thaum kawg tseem yuav kaus yus. Nej pab nrog kuv xav seb qhov twg thiaj yog qhov zoo, thiab yog leej twg lub neej zoo li kuv lub no, thov txhob ua zoo li no ntxiv lawm thiab. Thov cov niam cov txiv no lawm yav tom ntej thov kom sib sib hlub. Txawm yog tias yuav yug muaj tsawg leej tsawg tus tub los yus txom txom nyem los kav tsij pab nta rau. Twb hais tias yog tias yus tsis nta, thov kom yus txhob tswj muag, txhob yug ua muaj me tub me nyuam rau qhov ntawd lawm, thiaj li tsis tu tu siab rau cov me tub me nyuam, rau qhov nej tsis nta ces lawv lub kua muag ces ntws si cuag li cov dej nag ntws, yeej tsis pom qab yuav mus tham qhia rau leej twg. Yog li no, kuv zaj sab sij huam kuv thiaj li no muab tham los mus xaus li no. Yog leej twg tau mloog tas lawm no, pab nias subscribe rau kuv thiab los yog tiv tam kuv, kuv yuav hais zaj tom ntej no ntxiv nej thiaj yuav tau hnov thiaj yuav pom qhov tshiab tshiab tom ntej no na.